بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо чиясе бегьулин абулеб бакӀалде щун тун, жив гьедизе жиндие цогидасда тӀад хӀакъ бугин абун, яги жинца цогидасе кьезе бугеб хӀакъ тӀобитӀанин абун, гьединан гьедизе бегьулин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дибирас хӀукму гьабунани жиндир гӀелмуялдалъун чара гьечӀин абун, гьес баян гьабиялдаса жинца мугъчӀвай гьабулеб жо, цинги гъос абилин абун, дида лъалин абун, дуда тӀад пуланав чиясе гъос дагӀба балеб жо бугин абун, дица гьелдалъун хӀукму къотӀанин абун, яги хӀукму гьабунин абун дир гӀелмуялдалъун. Гьеб кӀиябго рагӀиялъул цояб рагӀи гъос тананани, дибирас баян гьабичӀогун, гьесул хӀукму бихьанхъуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана дибирас жиндиего пайдаялъе хӀукму къотӀизе бегьуларин абун, гьединго жиндир цо бутӀаясеги, эмен вукӀа гъов яги вас вукӀа гъов, гьединго гӀахьалаб боцӀиялъулъ гӀахьалчиясе пайдаялъеги дибирас хӀукму къотӀизе бегьуларин абун. Гьезие хӀукму къотӀилин абун гъов дибир горев, имам вукӀа гъов яги цогидав дибир вукӀа, гьес къотӀилин абун. Гьединго нехеца цӀалана дибирасда яги нугӀлъи абулев чиясда бихьанани кагъат, гъов кагъаталдаги хъван бугеб дибирас гьабураб хӀукму яги гъов нугӀлъи гьабизехъин вугев чияс гьабураб нугӀлъи, гьагъалда рекъон гӀамал гьабизе бегьуларин абун, ракӀалде щвезегӀан гъов дибирасда жинца хӀукму гьабун букӀараб жо, гьединго гъов нугӀлъи гьабизехъин вугев чияс жинца нугӀлъи гьабураб жо ракӀалде щвезегӀан. Гьединго нехеца цӀалана гьеб кӀиялъулъго цо нух бугин абун, гӀамал гьабизе бегьулин абураб, гъоб хӀукмуги, гъоб нугӀлъи гьабиги жиб хъвараб батанани гъоб тӀамчида, гъов кӀиясдаго аскӀоб жиб цӀунарабги бугонани, гъов кӀиявго жиб божаравги вугонани, жиндир хатӀ гъоб букӀиналда, гьединго гъобе щаклъи лъугьун гьечӀеб букӀиналдаги, гьеб мехалъ гъолда гӀамал гьабизе бегьулин абун цо нух бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وله أي الشخص حلف على استحقاق حق له على غيره أو أدائه لغيره. Гьесие бегьулела, ай чиясе бегьулела жив гьедизе, жив рекъарав вугин абун, цогидас жиндие кьезе бугеб хӀакъ налъиялъе. Цогидасда тӀад жиндие хӀакъ налъи бугин абун чи гьедизе бегьулила, гьединго жинца жинда тӀад бугеб хӀакъ цогидасе кьезе бугеб налъи тӀобанин абун гьедизеги бегьулила. Сунда мугъчӀвай гьабун гъов гьединан гьедизе бегьулев? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: اعتمادا على إخبار عدل وعلى خط نفسه على المعتمد. Жинца мугъчӀвайги гьабун гӀадилав чияс бицараб жоялда. ГӀадилав чияс бицунеб буго дида, дуейила пуланав чияс кьезе кколеб хӀакъ бугин абун. Гъоло гъов гӀадилав чияс бицараб жоялда мугъчӀвайги гьабун дун гьедизе бегьулел, яги дуца пуланав чиясе кьезе бугеб хӀакъ налъи тӀобанин абун гӀадилав чияс бицанани дида, гъолда мугъчӀвайги гьабун дун гьедизе бегьулел. ГӀадилав чи ккола кӀудиял мунагьал гьаруларев, гьитӀинал мунагьазда жив даимлъуларев чи, общий куцалда бицанани. Гьединго жиндир хатӀалда мугъчӀвайги гьабун дун гьедизе бегьулела, дица налъи тӀобана, яги дие пуланав чиясда тӀад хӀакъ бугин дие кьезейин абун. МугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон гьединаб мугъги чӀвай гьабун гьедизе бегьулила. وعلى خط مأذونه ووكيله وشريكه ومورثه إن وثق بأمانته. Гьединго дун гьедизе бегьула дица изну кьурав чиясул хатӀалда мугъчӀвайги гьабун, гъос хъвараб жоялда мугъчӀвайги гьабун. Дица изну кьуна дир лагъасе даран-базар гьабизе, мисалалъе босун. Цинги дида батана гъос хъвараб тӀамач дуе пуланав чиясда тӀад налъи бугин абун, яги дуца гъоб налъи тӀобанайин абун. Гьединан гьедизе бегьулела гъос хъвараб жоялда мочӀайги абун. Гьединго дица вакил гьавун вукӀана цо чи, ай дир боцӀи бичизе, мисалалъе босун. Гьанже дида батана гъов вакилас хъван, дуе пуланав чиясда тӀад налъи бугин абун, яги дица пуланав чиясе дуца кьезе бугеб налъи тӀобанайин абун, гьелда мугъчӀайги гьабун дие гьедизе бегьулел. Яги гӀахьалав чи вуго, гӀахьалав боцӀи бичизе абун вакил гьавун вуго цо чи. Цо чияс изну кьун буго гӀахьалав боцӀи бичизе. Гьанже дов гӀахьалав чиясда батана гъов тахтида хъван, пуланав чиясда тӀад дуе кьезе налъи бугин абун, яги дица дуда тӀад бугеб налъи бецӀанин абун, гьагъалда мугъчӀайги гьабун гьедизе бегьулел гъосие, гӀахьал чиясе. Гьединго жинца ирс нахъе толев чиясул хатӀалда мугъчӀайги гьабун гьедизеги бегьулел. Ай, дица ирс босулев чи жиндир гъов хвана, гьанже гъосул хатӀ батана дида хъван, пуланав чияс дие кьезе налъи бугин абун, яги дида тӀад букӀараб налъи пуланав чиясе кьезе ккола дица тӀобитӀанин абун, гьелда мугъчӀайги гьабун гьедизе бегьулела гъосие ирс босулев чияс. Кида гъодинан мугъчӀай гьабун гъодинан гьедизе бегьулев гъов? Гъов гъосул аманат божилъи букӀиналда божарав вугонани. Дун божарав вугонани дица изну кьурав чиясда, гьединго дица вакил гьавурав чиясда, гьединго дица гӀахьалаб боцӀи бичизе абун жинди изну кьурав чиясда, гьединго дир ирс босулев хварав гъов чиясда дун божулев вугонани гъос хъвараб жоялда, гъодинан гъос хъвараб хатӀалда мугъчӀайги гьабун дун гьедизе бегьулела. بأن علم منه أنه لا يتساهل في شيء من حقوق الناس اعتضادا بالقرينة. Дида лъалеб буго, ай гьедулев чиясда, гъов хатӀ хъварав чи, дица изну кьурав чи вукӀа, гъов вакил гьавун тарав чи вукӀа, яги гӀахьалаб боцӀиялъулъ гъов бичизе жинди изну кьурав чи вукӀа, дица жиндир ирс босулев чи вукӀа, гьагъав лъалев вуго дида, гъов тӀаса-масаги толаревлъи, гӀадамазе кьезе кколел хӀакъазулъ щибниги жо. Гьагъаб гӀаламат, ай, гӀаламат кколаха гъоб, гъос хъван тараб жо дун жинда божи букӀунев. Гьеле гьелда дица мугъчӀайги гьабун, гьеб мехалъ дун гьедизе бегьулела. تنبيه: والقضاء الحاصل على أصل كاذب ينفذ ظاهرا لا باطنا. КантӀизарийила, дибирас хӀукму къотӀанани, гьеб хӀукмуги жиб тӀаде бачӀараб гьересияб аслуялде тӀаде. Аслу жиндир гьересияб буго. Гьеб хӀукму жиб загьиралда бихьанхъулела, Аллагьасдаги гъосдаги гьоркьоб батӀиналда бихьанхъуларила. Ай, дибирас хӀукму гьабуна, пуланав чиясул чӀужу гьагъай чӀужугӀадан йигин абун. Загьиралда гӀадиллъиги бихьун кӀиго нугӀас, гъо кӀиго нугӀас гьересияб нугӀлъи гьабун. Аслу гьересияб буго, гъосул чӀужу гьечӀо гъой. Амма загьиралда гьагъал чагӀи гӀадилал рихьана гъо дибирас, кӀудиял мунагьал гьаруларел, гьитӀинал мунагьазда даимлъуларел, гъодиналлъун рихьана. Гьагъаб хӀукму дибирас гьабураб загьиралда бихьанхъулила, батӀиналда бихьанхъуларила. فلا يحل حراما ولا عكسه. Цинги гъос гьабунин абун хӀукму хӀарамаб жо хӀалалаблъунги гьабуларо, хӀалалаб жо хӀарамаблъунги гьабуларила. فلو حكم بشاهدي زور بظاهر العدالة لم يحصل بحكمه الحل باطنا سواء المال والنكاح. Цинги гъо дибирас хӀукму гьабуна кӀиго гьереси нугӀасдалъун, гъол загьиралда гӀадилал ругин абун, загьиралда кӀудиял мунагьал гьарулеллъунги, гьитӀинал мунагьазда даимияллъунги рихьулел гьечӀо гъо кӀиявго, амма на самом деле гьересиял нужал руго. Гьединан хӀукму гьабиялдалъун батӀиналда Аллагьасдаги гъо жиндие хӀукму гьабурав чиясда гьоркьоб гьагъаб хӀарамаб жо хӀалаллъияллъун хӀукму гьабуларила. Гъо боцӀи букӀа жиндалъун хӀукму гьабураб гьересин нугӀлъиялдалъун яги никахӀ букӀа. Нехеца бачухъего мисал, пуланай чӀужугӀадан гьав чиясул чӀужу йигин абун, кӀиго гьересин нугӀлъи гьабулев чиясдалъун нугӀлъи гьабун хӀукму гьабуна дибирас. Амма на самом деле гъосул чӀужу гьечӀо гъой, гъоз гьереси бицун нугӀлъи гьабун, гӀадилал гьечӀо гъол. Гьединан боцӀи букӀа, никахӀ чӀужу йикӀин букӀа, гьеб жо батӀиналда Аллагьасдаги гъов чиясда гьоркьоб хӀалалаллъун лъугьунарила. أما المرتب على أصل صادق فينفذ القضاء فيه باطنا أيضا قطعا. Амма гъоб дибирас гьабураб хӀукму, жиб битӀараб аслуялда тӀаде бачӀараб батанани, цинги гьеб хӀукму жиб батӀиналдаги гьагъаб битӀараб аслуялда тӀаде жиб гьабураб, гьединго загьиралда гӀадинан жиб бихьанхъулила чӀван къотӀун. Ай, гьересиял нугӀзал гьечӀо гъол, хӀакъикъиял гӀадилал нугӀзал руго. Гьединан хӀукму абунани, батӀиналдаги загьиралда гӀадинан гъоб хӀукму бихьанхъулел, чӀван къотӀун. وجاء في الخبر: أمرت أن أحكم بالظاهر والله يتولى السرائر. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисалда жаниб бачӀанила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дида Аллагьас амру абунила, загьиралдалъун хӀукму абейин абун. Аллагьас батӀиналда гӀадамазул жаниса рахъалда бетӀергьанлъи гьабулел. Ай, Аллагьас диде амру абичӀила, гӀадамазул ракӀалги рорхун гъов жанив валагьин абун, керенги хъвалхун гъов жанив валагьин абун. Аллагьас батӀиналда абулела хӀукму, Аллагьас батӀиналда бетӀергьанлъи гьабулела, жинца загьиралдалъун хӀукму абейин абунел Аллагьас жинда амру абунел. Аллагьас нехее хӀакъикъияб исламги хӀакъикъияб иманги кьеги, Аллагьас нехее ахир битӀараб берцинабги кьеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.